Hej, siemano ludziska, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak pewnie widzicie, weszła nowa fifka, a my zabieramy się za otwieranie paczuszek i pokrótce przedstawieniu mojego składziku. Na początek otworzyłem już tutaj te początkowe paczki za overall. Jeszcze tutaj dostajemy tutorial odnośnie skill boostów. Cyk, pięknie. Dostaliśmy tutaj. I tak wygląda moja 11, którą na razie zbudowałem. Zaznaczmy sobie High overall. Może 70 będzie overalla. 72 nawet jest. Mamy Bakambu, ale zmienimy formację sobie. Chociaż nie możemy. Chyba. Nie możemy. Musimy mieć level 3. To lipa. Formację zmienimy później. My dziś w odcineczku będziemy odbierać sobie tutaj paczuszki. Mamy 124 paczuszki. Oczywiście zaczynamy od pierwszej. 73, 73, czyli nie jest źle. 70, 73 i Nacho. Ok. Nie narzekam. Liczę na jakąś dobrą kartę, może elitarną. 75 Mario Suarez. On chyba nawet i grał w Barcelonie, jak się nie mylę. Large versus Attack Pack. Skill boosty, agresja. Ok. 75 tysięcy końców. Pasuje. Tutaj mamy 25 tysięcy końców i defending razy 5. Kolejne versus attack ma small pack 25 tysięcy i 5 razy free kick. Small versus attack pack. Cyk. Kolejne. Wpada. Zostawimy sobie elitki na koniec. Small player pack. Matavs. Niech będzie. Kolejna pieczka, tak. Kolejna paczuszka. I Medunian. Nie będę czytał, bo jest za trudne nazwisko tego zawodnika. Kolejna paczuszka. Mamy Suboticia. Wow. 76 overalla w paczce small. Tu mamy Jumbo. Tu chyba jest 3 zawodników, nawet 4. Ładnie. I 76 Szymanowski. Pięknie. Kolejna paczuszka. Jumbo. I no niestety. Tutaj słabiutko. Medium Boost Pack. Co tutaj mamy? Ok, tak to się prezentuje. Kolejna paczuszka, Medium Boost. Ok. 110 paczek do końca. Kolejna paczuszka. League Pack. Mamy teraz na stałe League Paczki. 250 League Points. Wow. Co to się stało? Co to jest w ogóle? Kolejne 250 League Points. O kurczaczki. Jak to będzie działało na takiej zasadzie, jak działało w tamtej Fifie, to mamy już kolejny odcinek z tej Fifki. Jeżeli to będzie działało na takiej zasadzie, że po 3 do ligi będzie potrzebne, to wtedy tak. Tutaj kolejne odbieramy sobie Large Program Pack. Co to jest? Tottenham Crest, Napoli Crest, PSG Crest. O co w tym chodzi? Tutaj mamy kolejną Large Program Pack. Tottenham, Roma, Juventus, Atletico i Real Madrid. Nie ogarniam, o co tu chodzi. Jeżeli wiecie, o co chodzi w tych tokensach z drużynowych, to możecie napisać mi w komentarzu, bo ja naprawdę nie wiem, o co w tym chodzi. Mamy XP-ki, tutaj chyba z 10 tysięcy, no nawet nie, 5 tysięcy. No to nie jest za dużo. Liczę na więcej, 5 tysięcy. Large Coin Pack,
25 tysięcy? 50 tysięcy? No, przyzwoicie, nie powiem. Mamy kolejne. Large Player Pack. Ładnie, ładnie. Cyk. I nic ciekawego. Kolejna paczuszka. Czy mamy tutaj coś ciekawego? Nic ciekawego. Small Program Pack. To jest znowu ta paczka z tymi tokensami chyba. Tak też myślałem. Ładnie, ładnie. Kolejne. Pięknie. Small Program Pack kolejne. To są to kolejne kresty z drużyn. Kolejna paczuszka. Tu mamy 2,5 tysiąca tylko. Now and Later Reward. To jest Medium XP Pack. Teraz. Medium XP Pack po raz kolejny. I zbliżamy się teraz do Medium Coin Pack. Później będziemy mieli boosty. No jesteśmy może z pół miliona będziemy mieli tych pieniążków. Jak na razie, no już mamy pół miliona, więc może małą serię z tej fifki, kto wie, zobaczymy. Mamy Large Boost Pack, kilka tutaj tego jest. Mamy, wow, ładnie, ładnie. Mamy Jumbo Coin Pack, to jest chyba 100 tysięcy. Albo 75 tysięcy, nie wiem dokładnie, bo nie pamiętam jak tam było, bo to było na początku, odbieraliśmy chyba. I 100 tysięcy, dobrze mówiłem. Chyba mówiłem 100 tysięcy. Mamy kolejną paczuszkę, Small XP. Tutaj nawet to idzie. Small XP. Kolejna Small XP. Oj, przepraszam. Kolejna Small XP. Kolejna paczuszka Small XP. Kurtuła zostawiamy na koniec. Lecimy dalej. Small Coin Pack. Tu także. Mamy takich paczek jeszcze z 4 chyba, jak się nie mylę. Tak jest. Zostało nam niespełna 72 paczki. Ze 120 chyba, jak się nie mylę, tam było. Ale to jeszcze dużo czasu. Mamy już 7 minut nagrywania. Czyli tu nie ma nic ciekawego. To ja Was witam, jak będą jakieś paczuszki z piłkarzami. Zostały nam tylko same paczki z piłkarzami. I jestem ciekaw, co to jest. RD Paula, coś tam. Santos. Przekonajmy się. Ach, Fredzik. Okej. Fredzik. Dobrze, dobrze. Otwórzmy sobie tutaj Large Play Pack. Dlaczego by nie? Może tu coś ciekawego? I no niestety. Liczyliśmy na coś ciekawszego. Otworzymy tak po 3 paczuszki te zwykłe, jedną specjalną, 3 paczuszki zwykłe, takie wiecie o co chodzi. I tutaj nawet nie ma dobrego zawodnika w Jumbo. Otwórzmy do końca te small play paki. 79 João Cancelo. O kurde. Ładnie. 71. 73. Tu mamy elitarne. To sobie na koniec. Większe emocje. Czy trafimy coś fajnego, czy też nic ciekawego. Mamy tutaj Elite, to tutaj nie. Medium Player Paki. Zostało nam 10 paczuszek ze 100, więc szybko to zleciało. I 74. Co tutaj mamy ciekawego? Oczywiście
Odbierzmy sobie teraz Jarogomina. Cyk. Mina oczywiście wlatuje. Odbierzmy Lemara. Cyk. Lemar 81 wlatuje. Odbierzmy Courtois. Cyk. Courtois wlatuje. Odbierzmy sobie Cristiano. Cristiano chyba 82 ma. 82 napastnik, tak jest. Tak jest, tak jest. A i otwórzmy sobie oczywiście 4 paczki z Elite.com. Co tu mamy ciekawego? Lucas Moura. No, czy się przyda, to zobaczymy. Kolejny player pack. Przydałby się ktoś z pomocy. Dostaliśmy pomocnika Gueye. Co tutaj ciekawego zobaczymy? W tej przedostatniej paczuszce. Słabe. 80 tylko overall. I może tutaj zachwyci nas czymś FIFA. Sokratis. No i super. To nas cieszy. A ja wam pokażę składzik, jak wygląda po pack openingu. Tak wygląda składzik po pack openingu. 81 overalla. Ładnie się to prezentuje, nie powiem. Super, super. No ja wam w tym momencie serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach z tej fifki. Widzicie budżet 1 300 000. Widzicie FIFA Pointsy milion, tak. 2115. Zobaczymy, co da się zdziałać. Ale jeszcze zanim skończymy, otwórzmy sobie prawdopodobnie tutaj. Wow, za 5000 Scream Team Pack. Co tu mamy ciekawego? Scream Team, no to takie przeciętne paczki. Tu mamy za 500 FIFA Pointsów. Tu mamy za Player Pack, Premium Pack, Medium Pack, Large Pack. Wow, no możemy takie coś otwierać. Ale to już w następnym odcinku. Ja wam w tym momencie serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Cześć!